Siema Ratel. Czy jest ocet? Wyszedł. Był, ale wyszedł. Terra Group. A za komuny był. No ale na szczęście nie ma już komuny. Siema, pij mleko. Pij mleko. Będziesz wielki. Ja nie piłem. Siema, Nauritimus. Typek. No ma nieregularnie. No ma nieregularnie se przebieg. Widzieliście go? Tylko we Lwowi. Ebe, ebe. Ebe, ebe. He? Idzie wyżyć z filmów, czy chodzisz do zwyczajnej roboty, a wieczorkami streamujesz? Nie chodzę do roboty, nie idzie wyżyć z filmów. Ding dong, nie pojedziesz tą windą. Ja pierdolę. Nie, to był przebój. To był przebój tego. Przebój Lwowa. Wdupią się! Ebe, ebe. To kurwa odbij. Ale spierdalał. Że się tak nieparlamentarnie wyrażę przy użyciu wulgarnego wokabularza. Smyrnął po pośladach. No tak było. Ty kurwiszonie. Wychodzi. Kaj się go do. Wypierdalej!
Biedak. Ja nie udupiam. Er ist tot. Ich melde. Ich wiederhole. Er ist tot. Kurwa, kaj ty strzelasz? Ej, zabił Rzechopa chyba. No ma nie regularnie. Tut! O, to dupia! Chłopcy, dziochy! Co się sam dzieje? Ej, czy ja dostał? O kuwa, dostał rzech bez łeb. Czy prowadzący popiera autonomię Śląska? O panie, jeszcze jak? Jak to gadają? Jak najbardziej. Nadupcyło tego... Albo bych... Wziął tatasia... Tuszonka. Albo nie. Ciuli temu. A zamiast tuszonki to bych sobie wziął painkillery. Tuszonka bych sobie tak wziął. Wyleczony, wyleczony. Przecież mumia. Ej, nie umia wstać. Nie, typki łażą. Łozjebie mi ryj. Jak to mawiał wielki człowiek, zaro miło z dupi ryj. On tam umarł, czy on tam przeżył? Co to się tam stało? Jakieś wykurkuje bez to. Ich melde, nächste Mann tot. Mało naboi, mało naboi. Куда он проебался-то? Ниндзя ёбаный! Ja ci dam. Nie!